Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat berhimpun sekali lagi untuk membahas hal-hal yang paling penting, yaitu berkaitan dengan dua kalimah syahadat. Betapa pentingnya dua kalimah syahadat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam letakkan dia sebagai rukun Islam nomor 1, mengatasi salat, puasa, zakat dan haji. Kita telah bahas apa makna asyhadu, ada 5, la ilaha illallah ada 3, maaf 2 rukun dan 7 syarat. Muhammad Rasulullah ada 4 syarat. Ini semua telah kita bahas. Sampailah pada hari ini pembahasan terakhir insya-Allah untuk buku ini, yaitu perkara-perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat. Mengetahui apa perkara yang boleh merosak dua kalimah syahadat adalah sangat mustahak. Sebagaimana mustahaknya kita memerlukan atau mengetahui perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, puasa, zakat, haji. Walaupun lengkap dah rukun salat, syarat sah salat, salat wajib salat, tapi bila kita tidak tahu perkara yang boleh membatalkan salat, tak ada guna juga. Oleh sebab itu, walau bagaimanapun penting tentang rukun syahadat akidah, asyhadu an la ilaha illallah, betapa pentingnya rukun dan syarat syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu semua boleh menjadi sia-sia, tidak ada value kalau kita tidak tahu perkara-perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat. Terus terang saya, kita di Asia Tenggara kurang fokus, kurang ambil perhatian tentang perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat. Sebagaimana perhatian kita banyak kepada perkara yang membatalkan ibadat, salat, puasa, zakat, haji, mahir pada umumnya, tetapi tentang dua kalimah syahadat tidak begitu banyak didedahkan. Oleh sebab itu, kita akan lihat dalam realiti kehidupan sehari-hari, ada orang-orang tertentu buat perkara yang menurut kacamata akidah sebenarnya rosak akidahnya. Baiklah hadirin dan hadirat, kita coba untuk tamatkan buku ini pada pagi ini. Sila lihat muka surat 196. Sebagaimana pada rukun-rukun Islam yang lain seperti salat, puasa, zakat dan haji, kesemuanya dikatakan sempurna jika telah memenuhi rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Demikian juga terhadap dua kalimah syahadat. Malahan kalaulah selama ini kita pernah mengetahui tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, puasa dan amalan-amalan lain,
Begitu juga terhadap dua kalimah syahadat. Di bawah ini saya nukilkan untuk anda dari beberapa kitab yang tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat seseorang. Pertama, bertawakal kepada selain Allah. Pandangan ini didasarkan dari firman Allah. Tolong ikuti Al-Maidah 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa 'alallahi falyatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan kepada Allah hendaklah kamu bertawakal sekiranya kamu orang yang beriman. Kata ulama tafsir, bahasa Arab menyebut, kaedah bahasa Arab menyebut, bila ayat itu objek disebut dahulu dari subjek. Tolong ikuti. Taqdimul maf'ul alal fa'il yufidul ikhtisas. Bila objek disebut dahulu daripada subjek, maka ia membawa faedah pengkhususan. Sama dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada engkau kami menyembah dan hanya kepada engkau kami memohon. Betul ke engkau itu adalah objek? Yang menyembah dan memohon itu kita diletak di belakang. Hanya kepada Allah kami menyembah. Maknanya kita khusus menyembah hanya pada Allah, tak boleh yang lain. Itu maksudnya. Jadi urutannya sama. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kepada Allah saja hendaklah kamu beriman. Kepada Allah saja hendaklah kamu bertawakal sekiranya kamu benar-benar beriman. Maknanya tawakal kita mesti kita tujukan hanya kepada. Bapa-bapa dan ibu-ibu masih ingat tak bahawa ibadat ada berapa macam? 4, betul? Ada ibadat hati, ada ibadat badan, ada ibadat harta, ada ibadat lisan. Tawakal termasuk ibadat tak? Tawakal termasuk tak bab ibadat? Ibadat apa namanya? Hati. Dan setuju tak kalau Ustaz katakan ibadat mesti ditujukan hanya pada Allah sahaja? Bila tawakal ditujukan kepada selain Allah, boleh tak dinamakan syirik? Yes. Itu maksudnya. Penjelasan. Tawakal tidak berarti meninggalkan usaha. Bahkan Allah menyuruh kita kepada dua perkara. Bahkan Allah menyuruh kita kepada dua perkara. Pertama, Dia menyuruh agar kita berusaha. Dan kedua, Dia menyuruh agar kita tidak bersandar kepada usaha. Pertama, kita mesti berusaha. Dan yang kedua, Allah larang kita bersandar kepada usaha. Tolong. Ada kawan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Tawakal tidak berarti meninggalkan usaha. Bahkan Allah menyuruh kita kepada dua perkara. Pertama, kita disuruh tak agar berusaha. Dan yang kedua, kita dilarang bersandar pada usaha.
Sebab bagi kita, yang membuat kita sukses, berjaya dalam usaha, Allah atau usaha kita? Allah. Usaha boleh tak dikatakan hanya sekedar sebab? Yes. Ustaz selalu buat contoh. Bukanlah kerana tak minum sangat. Ustaz buka botol, Ustaz curah ke dalam gelas, dan Ustaz bawa gelas ke bibir, hirup, telan, akhirnya hilang dahaga. Ada tak kaitannya hilangnya dahaga dengan minum air? Walaupun Ustaz minum air, yang menghilangkan dahaga air atau Allah? Itu maksudnya. Jangan bersandar pada air. Air tidak dapat memberi kesan hilang dahaga atau tidak. Yang menghilangkan dahaga atau tidak, itu kerja siapa? Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi, bagi yang baru datang, lihat buka surat 196, 197. Allah memerintahkan kita bekerja dan memerintahkan kita agar meyakini bahwa Dialah pemberi rezeki. Allah menyuruh kita berbuat, Allah menyuruh kita berobat. Apabila sakit, menyuruh kita meyakini Dialah yang menyembuhkan kita. Barang siapa yang bekerja atau berusaha, tetapi ia tidak bertawakal kepada Allah, maka pincanglah akidahnya. Dia berusaha, tapi tidak kepada Allah dia bertawakal, akidahnya boleh rosak tak? Rosak. Jika seseorang hanya bertawakal sedangkan ia tidak berusaha, akan menjadi pincang jika seseorang hanya bertawakal sedangkan dia tidak berusaha. Hanya saja Ustaz ingin ingatkan dengan pelajaran buku 1, buku akidah buku 1, dalam akidah kita usaha yang dibolehkan 2 saja. Ada yang masih ingat? 1 namanya sebab tabi'i, macam hubungan hilangnya dahaga dengan air, sebagaimana hubungan antara datangnya kenyang dengan makan, sebagaimana hubungan antara pertambahan ilmu, knowledge dengan attend class, itu namanya sebab tabi'i. 1 lagi, sebab-sebab yang disebut oleh Allah dalam Quran dan hadis Nabi dipanggil dengan sebab syar'i. Siapa bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution, dan Allah beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Apa kaitannya takwa dengan murah rezeki? Kita tak dapat tahu. Cuma Allah ada sebut tak? Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Man sarrahu an yutala fi umrihi aw yus'a lahu fi rizqihi falyasil rahimah." Siapa yang ingin agar umurnya panjang dan murah rezeki, hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Jangan kamu jadikan rumahmu bagaikan kuburan, rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Boleh tak itu semua kita sebut dengan sebab syar'i? Yes, sebab dia tertera dalam Quran dan sunnah Nabi. Apa hubungan Al-Baqarah dengan syaitan tak boleh masuk? Kita tak mampu. Tapi kerana Allah sebut, Rasul sebut, betul tak kita hanya bersikap sami'na wa ata'na tanpa ragu. Oleh sebab itu, bila kita takut rumah kita diganggu, takut disihir orang, lalu kita baca dalam rumah surat Al-Baqarah, boleh tak bacaan Al-Baqarah itu salah satu usaha? Sebab apa namanya? Tabi'i atau syar'i? Syar'i. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di sinilah perbezaan yang nyata antara sikap orang kafir dengan mukmin. Itu sebabnya Ustaz ada sebut, bila kita mau agar mendapat protection dari Allah, lalu kita memakai tangkal, lalu memakai tangkal itu
termasuk ke dalam salah satu usaha tabi'i atau syar'i? Nah, tabi'i atau syar'i? Tidak, dua-dua, jangan terperangkap. Apa hubungannya? Kain kuning, kain hitam dengan syaitan tak boleh masuk? Nah, tak ada. Itu sebabnya kata ulama akidah, menjadikan sebab yang Allah tak jadikan sebab, syirik hukumnya. Tapi ustaz, apabila haus selalu minum, ustaz jadikan air sebagai sebab hilang dahaga, syirik tak ustaz? Mengapa tidak? Karena Allah memang jadikan air sebagai sebab untuk hilang dahaga. Boleh faham ya? Macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Orang kafir bekerja dan berusaha sebagaimana mukmin juga berusaha. Tetapi orang kafir hanya menyandarkan harapan dan yakin kepada usahanya semata-mata. Sedangkan orang mukmin yakin kejayaannya hanya dengan pertolongan Allah, bukan semata-mata pada usahanya. Ini yang namanya tawakal. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, perkara yang boleh merosak akidah atau iman seseorang bila dia tidak bertawakal pada Allah. Itu sebab tadi kita dah baca ayat, Allah dahulukan objek atau subjek. Terhadap Allah saja hendaknya kamu bertawakal. Dengan mendahulukan objek Allah sahaja, kamu subjek, membawa makna tawakal hanya boleh kepada Allah sahaja. Bila diletakkan harapan, maksudnya penyerahan diri itu kepada selain Allah untuk menentukan sesuatu masa depan kita bukan pada Allah tapi pada seseorang, itu bermakna kita telah bertawakal tidak kepada Allah. Sedangkan tawakal termasuk ibadat tak tadi? Ibadat badan ke harta, lisan atau hati? Hati. Menyandarkan sesuatu kepada sebab semata-mata dan melupakan peranan Allah adalah satu dosa. Apalagi mendakwa bahawa tidak ada hubungannya dengan kuasa Allah. Pandangan tersebut boleh membawa kepada syirik dan selanjutnya dapat merosakkan dua kalimah syahadat seseorang, karena ia bermakna ia telah mendustai puluhan ayat-ayat Quran yang menghubungkan segala sesuatu dengan kehendak, ilmu dan kuasa Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kehadiran kita di majlis ilmu di KJPA pagi ini semata-mata usaha kita atau ada campur tangan Allah? Ada campur tangan Allah, betul tak? Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita memang berusaha keluar rumah menempuh jam melalui jalan tertentu sampai ke sini. Kalau tidak dengan taufik atau restu atau kehendak Allah, kita tak boleh sampai. Inilah yang dimaksudkan dengan tolong ikuti, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kita kecuali dengan taufik Allah, izin Allah, kehendak Allah. Lalu ulama hadis mengulas zikir tersebut. Tidak ada daya, maknanya tidak ada daya kita untuk buat apa yang Allah suruh. Wala quwata, tidak ada kekuatan kita, maksudnya tidak ada kekuatan kita untuk menjauhi maksiat. Illa billah, maksudnya illa bitaufiqillah, kecuali dengan izin Allah. Oleh sebab itu, kehadiran kita di tempat ini selain usaha kita, sebenarnya Allah yang berkehendak kita sampai. Ada tak kemungkinan rakan kita yang sudah berangkat dari rumah menuju KJPA, tengah jalan dapat call dari kampung, bapa atau ibu sakit tenat yang sedang meluncur ke sana? Maknanya dia tidak dapat taufik ke sini. Barangkali aksiden
Barangkali keretanya rosak, semua itu maknanya. Nah, begitu juga sebaliknya. Kita bebas dadah, kita bebas minum arak, kita tidak pernah terlibat zina. Jangan mendakwa itu semata-mata usaha kita. Dia ada campur tangan Allah sehingga kita benci melihat perkara-perkara itu. Ini falsafah la haula wala quwata illa billah. Oleh sebab itu, agar lancar usaha kita untuk mencapai apa yang kita ingini, untuk menjauhi apa yang kita benci, ada campur tangan Allah tak? Ada. Itu sebabnya keluar rumah jangan terlalu bangga dengan kereta yang kononnya kalau aksiden pun tak akan cedera. Jangan. Karena mahalnya kereta, jangan. Itu sebabnya kata Nabi, siapa keluar rumah lalu baca doa Bismillahi tawakkaltu. Ada tak kata-kata tawakal tu? Allah la haula wala quwata illa billah. Dengan nama Allah aku bertawakal kepadamu ya Allah. Kata Nabi menyebut faedah doa itu, siapa yang keluar rumah membaca doa tersebut, niscaya Allah akan selamatkan dia pergi hingga balik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tolong ikuti dua ayat berikut. Wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Dan bukan kamu yang melempar ketika kamu melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Ayat ini diturunkan ada kaitannya dengan tentera Islam dalam perang Badar. Nabi hanya bersama 300 tentera Islam saja lawan 1.200, 4 kali ganda. Berkat doa Nabi. Karena itu peperangan pertama, apa doa Nabi? Ya Rabb, andai kata peperangan pertama ini kami musnah, kalah, niscaya tidak akan ada lagi di muka bumi orang yang akan menyembahmu. Tolong kami ya Allah. Lalu Allah tolong, akhirnya menang tak? Di antara pertolongan malaikat, Nabi ambil pasir, genggam pasir, lempar dengan membaca ayat ini. Lalu pasir-pasir tersebut masuk ke mata-mata orang kafir. Nabi memang lempar, tapi yang memasukkan pasir ke mata orang kafir kerja siapa? Ini maknanya. Bukan engkau melempar ketika engkau melempar, tapi Allah lah yang mengenakan target lemparanmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ayat berikutnya, wa idza maritu fahuwa yashfin. Dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan daku. Jadi bila kita sakit, memang kita perlu tak berusaha minum obat, tapi yang menyembuhkan bukan obat, tapi Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, kita mesti meyakini akan adanya sebab-sebab yang Allah Subhanahu wa taala sebarkan di atas muka bumi. Sebagaimana kita juga mesti meyakini bahwa Allah lah yang menjadikan segala-galanya. Dan barang siapa yang mengingkari akan adanya sebab-sebab itu atau usaha, lalu mengenepikannya, yaitu mengenepikan usaha, niscaya ia boleh membawa kepada kekufuran. Sebaliknya, sesiapa yang meyakini sebab-sebab itu dapat memberi kesan terhadap sesuatu, maka keyakinan itu juga boleh membawa kepada syirik. Hadirin dan hadirat, tak usahlah kita
katakan ke dukun bomo tilik tenung, bukan. Pergi ke doktor moden pun boleh bawa syirik. Bila kita pergi, sudah konsultasi, apa sebab demam ini, apa sebab sakit gigi ini. Bila kita meyakini obat yang menyembuhkan kita, boleh syirik tak? Walaupun kalau kita meyakini doktor itu yang menyembuhkan kita, boleh syirik tak? Walau. Nah, yang kedua. Cuma sebelum Ustaz masuk yang kedua, kita kena yakin dengan sabda Nabi. Tidak ada satu pun penyakit Allah turunkan ke permukaan bumi kecuali Allah turun juga bersamanya obat. Illal maut, kecuali mati memang tak ada obat. Tak ada obat. Ada kan penyanyi terkenal, Allah, Ustaz tahu juga ya Ustaz, terbuka rahasia ni. Baru umur 48, lengkap dengan umurnya sekali. Tertiarap dalam bilik di hotelnya di tingkat 4. Kematian boleh datang, dia tak ada obat. Michael Jackson yang pernah jadi raja, betul tak? Macam mana pun usaha nak menghidupkan, tak boleh. Semua penyakit Allah turunkan tak ada, kecuali Allah turunkan bersamanya juga obat, kecuali mati. Nabi sebutkan itu saja. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang menyawa mesti merasakan mati. Okey, kita teruskan dengan perkara kedua yang boleh merosakkan dua kalimah syahadat. Tidak mengakui bahawa segala nikmat adalah pemberian Allah. Ini juga boleh membawa kepada rosaknya akidah. Sesiapa yang tidak mengiktirafkan bahawa segala bentuk nikmat, sama ada yang zahir ataupun yang batin, adalah daripada Allah, maka rosaklah dua kalimah syahadatnya. Sebab bila kita kembali kepada huraian kalimat tauhid la ilaha illallah, bahawa di antara maknanya ialah tidak ada Tuhan yang dapat memberi nikmat kecuali hanya kepada Allah. Kita mesti meyakini bahawa segala yang menimpa diri kita adalah daripada Allah. Dialah yang menghalang bencana yang akan menimpa kita, sebagaimana dialah yang memberi nikmat kepada kita. Kewajiban kita tidak lain hanya reda dengan ketentuannya. Hadirin dan hadirat, betul tak salah satu rukun iman yang keenam, iaitu percaya terhadap takdir baik maupun buruk, semuanya datang dari. Oleh sebab itu, bila kita dapat nikmat dan itu adalah kebaikan, kita kena yakin itu datangnya dari mana? Dari Allah. Hindarkan sikap Karun. Dalam surat Asy-Syu'ara Allah menyebut Karun yang kaya raya, mendabik dada, kekayaan yang aku miliki ini semua adalah semata-mata atas usahaku. Disebut. Dia tidak mengaitkan nikmat yang sekian banyak dengan anugerah ilahi. Akhirnya Karun hancur. Ini contoh. Tolong ikuti firman Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana la zalumun kaffar. Dan sekiranya kamu ingin menghitung nikmat Allah, niscaya kamu tidak akan dapat menghitungnya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari nikmat Allah.
Malah Allah Subhanahu wa taala beri ambaran keras. Andai kata kita mengkufuri nikmatnya, mungkin kita boleh catat di samping ayat tersebut, ayat 7 surat Ibrahim. Ayat ini cukup popular. Tolong ikuti. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekiranya kamu syukuri nikmat-nikmatku, niscaya akan ku tambah-tambah nikmatku itu. Sekiranya kamu mengingkari nikmatku, ingatlah olehmu bahwa siksaku sangat pedih. Begitu Allah memberi amaran kepada orang-orang yang kufur nikmat. Selanjutnya Allah berfirman, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bijanibih wa idza massahu asy-syarru fadzu du'ain 'arid. Dan apabila kami berikan kesenangan kepada manusia, niscaya berpalinglah dia dan membelakang dengan sikap sombong. Dan apabila dia ditimpa kesusahan atau malapetaka, maka ia banyak berdoa. Allah menyebut tentang sikap kebanyakan manusia. Ustaz tidak kata semua macam itu. Bila dapat nikmat, mereka lupa Tuhan. Bila dapat musibah, mereka cepat ingat pada Allah. Itu sebabnya bila tersandung saja, mulutnya langsung menyebut, oh my God. Tapi bila dapat nikmat, forgot. Forget apa? Allahu Akbar. Bila bisnes merudum, barulah terfikir, dah lama ya tak kontak ibu di kampung. Barulah terfikir ndak umrah lah, terfikir ndak zakat lah, bila dah merudum. Bila sedang kaya, tak fikir. Itu maksudnya. Manusia selalu begitu. Sekali lagi ya, tidak semua manusia macam itu. Oleh sebab itu Ustaz ada sebut pada buku satu, ikuti sikap Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Walaupun beliau itu, betul tak beliau orang yang perkasa, tapi beliau diletak Nabi nomor 2 garanti masuk syurga. Karena kepahamannya terhadap Islam luar biasa. Dari sudut kepahamannya ini, ulama selalu merujuk kata-kata Nabi ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, man akramun nasi indallah? Siapakah manusia yang paling mulia di sisi Allah? Nabi jawab macam kita jawab, atqahum. Mana di antara mereka yang paling bertakwa pada Allah? Sahabat jawab, yang itu kami tahu ya Rasulullah. Siapa orang yang paling mulia? Jawaban kedua kata Nabi, dia adalah Nabi bin Nabi bin Nabi bin Nabi. Ada satu insan saja, Yusuf bin Yaqub, Yaqub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim. Betul tak semuanya Nabi? Lagi-lagi sahabat jawab, kami tidak tanya dari sudut itu ya Rasulullah. Lalu Rasulullah jawab, oh yang kamu maksudkan
manusia di kalangan kamu. Orang itu ialah orang yang dulu ketika di zaman jahiliyah, orang yang paling jahat. Istilah biasa kita, orang yang paling terror. Tapi setelah dia memeluk Islam, dia juga paling terror, karena dia mendalami selok belok agama. Sehingga ada riwayat, bila Umar sedang berjalan di satu lorong, syaitan datang dari lorong depan, dia akan belok ke lorong lain. Tak mau jumpa Umar ibn al-Khattab. Begitu hebatnya Umar ibn al-Khattab. Kalau sahabat-sahabat hijrah menyorok-nyorok, sembunyi-sembunyi, Umar ketika akan berhijrah, dia pergi di depan Kaabah. Penduduk Mekah, esok aku akan berhijrah ke Madinah. Siapa di antara kamu yang menginginkan agar istrinya jadi janda dan anak-anaknya ingin jadi yatim piatu, hadang aku esok melalui jalan anu. Dia cabar, dia jalan saja, tak ada satu orang yang, mana ada Abu Bakar pun nyorok-nyorok zaman Rasul. Betul tak? Dari segi kehebatan. Umar berkata, tolong ikuti, lau kana syukru wasabru ba'iraini ma ablaitu ayyuhuma arkab. Kata-kata Umar ni sangat bagus kalau kita boleh miliki. Kalaulah syukur dan sabar itu bagaikan dua ekor onta, ma ablaitu, I don't care, aku tak kisah, aku tak peduli unta yang mana satu yang aku patut tunggangi dalam hidup ini. Memberi makna apa? Bila dapat nikmat, beliau akan tunggangi unta syukur. Bila dapat musibah, beliau akan tunggangi sabar. Maknanya hidup perlu tak diteruskan sama ada dapat nikmat atau dapat musibah. Itu sikap orang-orang yang beriman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan perkara ketiga yang boleh merosakkan akidah, yaitu memberikan hak perintah dan larangan, hak menghalalkan dan mengharamkan kepada selain Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, tolong ikuti 3 ayat berikut. Inil hukmu illa lillah, ala lahul khalqu wal amr, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Menetapkan hukum itu hanyalah hak Allah. Ingatlah, yang menciptakan dan yang memerintah hanyalah hak Allah. Mereka menjadikan orang-orang alim mereka dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Dari ayat-ayat di atas jelaslah kepada kita bahawa hak memerintah, melarang, menghalalkan dan mengharamkan sesuatu adalah hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sistem demokrasi ala barat yang menentukan sesuatu berdasarkan suara terbanyak tidaklah senantiasa sesuai dengan kehendak Islam. Apalagi jika ternyata keputusan terbanyak itu bercanggah dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hendaklah senantiasa bersama dan berpihak kepada kebenaran, walaupun kebenaran itu disokong oleh segelintir manusia saja. Dan sebenarnya ialah, dan kebenaran ialah segala yang datang dari Allah. Tolong ikuti. Al-haqqu min rabbik
fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu adalah daripada Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan sekali-kali kamu termasuk orang-orang yang meragu, orang-orang yang ragu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Abdullah bin Mas'ud pernah komen terhadap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi pernah mendefinisikan pahaman yang selamat, iaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan, tolong ikuti, ma ana alaihi wa ashabi. Ahlus Sunnah wal Jamaah satu-satunya puak dari umatku yang selamat dari neraka. Mereka ialah yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Itu definisi Ahlus Sunnah. Setuju tak kalau Ustaz katakan, kalaulah Nabi dan para sahabat, referen utama mereka, rujukan utama mereka Quran dan Sunnah Nabi? Apakah suara terbanyak yang jadi ukuran atau kesesuaian dengan Quran dan Sunnah baru dikatakan yang benar? Kesesuaian. Itu sebabnya, coba dengar dan tolong ikuti kata-kata Abdullah bin Mas'ud. Ma wafaqal haqqu wa in kunta wahdak. Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah setiap yang bersesuaian dengan kebenaran walaupun awak yang menyokongnya seorang diri. Kita berada umpamanya di Moskow, negara yang tak bertuhan, komunis. Tetapi kita sebagai Muslim, waktu salat, waktu puasa, keluar rumah tutup aurat, betul tak bermakna kita seorang diri? Di sisi Allah kita akan selamat tak? Walau seorang diri, asal awak bertepatan dengan kebenaran. Betul tak kebenaran segala yang datang dari Allah? Boleh tak dikatakan dengan kata lain segala yang ada dalam Al-Quran? Ketetapan hukum yang Allah telah tetapkan, kita buat saja. Walaupun tidak ramai yang menyokong, tak ada masalah. Itu sebabnya Allah malah, tolong ikuti atau tulis di samping ayat itu, ayat 116. Surat Al-An'am. Al-An'am 116. Ini memberi isyarat bahawa majoriti bukan ukuran kebenaran menurut Islam. Tolong ikuti. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Jika kamu patuhi kebanyakan manusia di atas muka bumi, niscaya mereka akan menyesatkan kamu dari jalan Allah. Wa in tuti, sekiranya kamu taati, aktsara man fil ardi, majority orang-orang yang ada di atas muka bumi, niscaya majority akan menyesatkanmu dari jalan Allah. Itu sebabnya kata para ulama, Islam tidak senantiasa setuju dengan demokrasi ala barat yang selalu meletak suara majoriti adalah wajib dipatuhi. Ada tak amalan majoriti ternyata hari ini sudah tidak betul lagi? 50 tahun yang lalu, ini baru berlepas, Rabu terakhir bulan Safar, Masjid Surau sampai Senggung, Imam Bilal semua ke tepi pantai mandi safar. 50 tahun yang lalu. Sampai tak ada salat berjamaah. Tapi hari ini setelah didedahkan mandi safar itu adalah syirik,
Betul tak hari ini dah tak ada? Majoriti bukan ukuran. Majoriti bukan ukuran. Walaupun Ustaz selalu menggunakan istilah, pandangan majoriti biasanya benar, tapi sampai mengambil konklusi setiap pandangan majoriti adalah betul, itu tidak betul. Biasanya pandangan majoriti adalah betul, tapi sampai berkesimpulan setiap pandangan majoriti adalah betul, itu tidak betul. Ada kemungkinan tidak betul. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan dengan perkara keempat yang boleh membatalkan atau merosakkan dua kalimah syahadat. Sebelum yang keempat, Ustaz nak sebut sedikit. Mengapa Ustaz ayat terakhir tadi itu, maaf, At-Taubah 31 menyebut mereka menjadikan orang-orang alim mereka dan rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Ustaz nak jelaskan sedikit. Ketika ayat ini turun, seorang sahabat bernama Udi bin Hatim, siapa? Datang pada Nabi, "Ya Rasulullah, Tuhan kan tahu saya dulu sebelum masuk Islam beragama Nasrani Kristian." "Aku tahu," kata Rasul. Udi bin Hatim inilah yang pernah ditegur oleh Rasulullah, sebab begitu masuk Islam dia masih lagi memakai salib di dadanya. Sudah masuk Islam, sehingga Nabi tegur. Apa kata Nabi? "Ya Udi, campakkan berhala yang ada di dadamu itu." Nabi gunakan istilah berhala ini. Udi yang sama datang. "Ya Rasulullah, ketika menjadi Nasrani Kristian dulu, kami tak ada pun menyembah padri kami, ulama kami. Mengapa ayat Quran menyebut mereka telah menyembah," maksudnya Yahudi dan Nasrani menyembah orang alim mereka. "Mengapa disebut begitu? Kami tak pernah pun menyembah." Nah, Nabi explain, "Wahai Udi, yang Allah maksudkan mereka menyembah itu begini. Di dalam Injil turun hukum haram sesuatu. Padri pindah, haram, hukum itu menjadi halal. Lalu orang-orang Nasrani ikut apa yang padri kata, turut menghalalkan, padahal Allah kata haram. Atau sebaliknya, Allah kata halal, mereka mengharamkan. Followers ikut saja apa padri kata. Itu yang Allah maksudkan mereka telah menyembah padri." Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz nak buat contoh. Walaupun ini belum lagi terjadi, taruhlah 100 tahun akan datang, ada mufti mana-mana kerajaan mengeluarkan fatwa riba adalah halal. Padahal Allah dah sebut dalam Quran, tolong ikuti, "Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba." Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Ada tak ayat yang nyata tentang pengharaman riba dari Allah? Lalu bila ada mufti, taruhlah 100 tahun akan datang mengeluarkan fatwa, lalu muslimin muslimat ikut fatwa tersebut, sama dengan muslimin muslimat menyembah mufti tersebut. Ini andaian ya, belum lagi terjadi, alhamdulillah. Ndak membuat contoh. Dengan kata lain, hak menentukan hukum hak siapa? Oleh sebab itu, bila hak tersebut diberi kepada mana-mana manusia, itu bermakna kita telah melakukan syirik. Inilah yang disebut di dalam buku 1 dulu, 8 jenis syirik besar, iaitu syirkul hakimiyah, syirik hukum. Boleh tak dengan kata lain, yang punya otoriti menentukan halal haram itu hanya otoriti Allah? Bila otoriti itu diberi kepada selain Allah, hukumnya tauhid atau syirik? Syirik.
Yang ke-8, maaf, yang ke-4. Langsung ke-8 macam mana pula? Memberi ketaatan kepada selain Allah tanpa izin dari Allah. Ini karena di antara makna kalimat la ilaha illallah ialah la muta'a illallah. Tiada yang berhak ditaati kecuali Allah. Itu di antara makna la ilaha illallah. Adapun ketaatan yang diizinkan oleh Allah, ada tak ketaatan yang diizinkan oleh Allah? Ada. Taat Rasul. Itu antara lain. Adapun ketaatan yang diizinkan oleh Allah adalah ketaatan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mentaati Rasulullah sama dengan mentaati Allah. Sedangkan mentaati ulil amri, sama ada umara, pemimpin negara, atau ulama, pemimpin agama, hanya dibolehkan selagi arahan atau larangan mereka sesuai dengan kehendak Allah, Al-Quran, dan Rasulullah, sunnah Rasul. Tetapi jika kehendak mereka menyimpang dari kehendak dua sumber di atas, Quran dan sunnah, maka kita tidak dibolehkan mentaati mereka. Sebab itu bermakna kita telah berbuat maksiat kepada Allah. Hakikat ini begitu jelas dalam firman Allah surat An-Nisa ayat 59. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasulnya dan ulil amri di antara kamu. Kemudian jika kamu berlainan pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah kepada Allah, yakni Al-Quran, dan Rasul, sunnahnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian, yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Kalau Ustaz boleh komen sedikit. Allah memanggil dalam ayat tersebut dengan panggilan ya ayuhan nas atau ya ayyuhalladzina amanu. Maknanya Allah addresskan ayat tersebut kepada siapa? Orang beriman. Setelah itu langsung mereka orang beriman disuruh ati'ullah. Apa makna ati'u? Taatilah Allah. Masih ingat tak hadirin dan hadirat apa makna taatilah? Kata orang Arab, kata ulama tafsir, at-ta'atu fil islami naw'an. Taat dalam Islam ada dua jenis, fi'lun wa tarkun, buat dan tinggal. Bila kita buat sesuatu, kita dikatakan taat kepada Allah. Bila yang kita buat apa yang Allah suruh. Bila kita juga dikatakan taat pada Allah jika kita tinggalkan sesuatu, jika sesuatu itu sesuatu yang dilarang oleh Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan, andai kata seseorang itu buat suruhan Allah, memanglah namanya taat, tapi in the same time dia rasuah, dia minum arak, dia berjudi, sempurna tak ketaatannya? Atau sebaliknya, tak terlibat dengan apa jenayah pun, tak minum arak, tak dadah, tidak rasuah, tidak zina, tidak, pada masa yang sama juga tidak buat apa yang Allah suruh. Yang paling teruk, dua-dua tak buat.
macam mengisap dada. Salat tidak. Allahu Akbar. Untuk jadi orang yang taat dalam pengertian sebenar, buat suruhan, jauhi larangan. Uniknya ayat ini, setelah disebut ati'u depan Allah, diulang sekali lagi ati'u di depan Rasul. Memberi makna apa? Sama tak derajat taat Allah dengan taat Rasul? Oleh sebab itu, boleh tak Ustaz katakan bila taat Rasul, automatically kita taat Allah? Bila kita bangkang Rasul, boleh tak dikatakan kita sedang membangkang Allah? Nah, ketiadaan ati'u di depan ulil amri. Apa makna ulil amri? Pemimpin. Kata ulama tafsir, ulil amri terbagi dua. Bila pemimpin dalam hal-hal keduniaan, umara, dan pemimpin dalam hal keagamaan, ulama. Semuanya tergolong dalam ulil amri. Ketiadaan ati'u di depan ulil amri dalam ayat memberi isyarat bahawa taat pada ulil amri, sama ada umara atau ulama, bersyarat tak? Bersyarat, bukan mutlak. Iaitu, jika tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul, boleh patuhi, tapi bila bercanggah, tak boleh patuhi. Ini diperkuat oleh Nabi di dalam hadis sahih, riwayat Imam Ahmad dan Al-Hakim. Tolong ikuti. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tiada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat terhadap Allah yang Maha Pencipta. Jadi termasuk juga ke dalam kaedah ini, jika seseorang itu tidak mau mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena bukti ketaatan seseorang kepada Allah ialah mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita tidak boleh mengetahui bagaimana cara mentaati Allah kecuali melalui cara atau jalan baginda sahaja. Mentaati Rasulullah maknanya mentaati sunnahnya. Jika seseorang tidak mengiktiraf sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ia dihukum kafir. Dan orang yang mengiktiraf adanya sunnah Rasul tetapi mereka melanggarnya, maka ia digolongkan sebagai fasik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ada tak antara kita dengan Allah perantaraan? Ada tak middleman antara kita dengan Allah? Ada tak middleman antara Allah dengan kita? Nah, kita kena bezakan. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada perantaraan antara Allah dengan kita. Tetapi antara kita dengan Allah tak ada perantaraan. Boleh faham maksudnya? Kita diwajibkan agar mengabdikan diri pada Allah, taat pada Allah, buat suruhan, jauhi larangan. Sedangkan Allah tidak beritahu directly kepada setiap individu. Oleh sebab itu, perlu tak adanya orang tengah yang menerima wahyu? Zaman demi zaman diutus silih berganti, yang bergelar apa? Rasulullah. Tapi dari kita ketika bermunajat, memohon sesuatu kepada Allah, perlu orang tengah ke atau direct? Direct. Adapun golongan yang menggunakan orang tengah sebagai perantaraan untuk sampai kepada Allah, itu dipanggil dalam istilah ilmu akidah wathaniyah. Tolong ikuti. Wathaniyah, fahaman keberhalaan. Seorang inspektor pernah beritahu Ustaz dari Field Force sekitar tahun 90-an. Ustaz, saya sempat masuk batu cave. Lalu saya tanya pada Sami-Sami yang begitu tekun di depan berhala, Sami, mengapa kamu orang tidak minta directly kepada Allah? Oh, dia jawab, mana boleh Tuan, kita orang banyak dosa. Kita kena pergi pada Sami. Ini patung-patung ini semua adalah gambaran orang-orang suci. Mereka lah yang tolong sampaikan kami punya hajat kepada Tuhan.
Kita orang banyak dosa, apa saja minta Tuhan tak akan kabul. Hadirin dan hadirat, pahaman seumpama itu wujud tak di setengah-setengah di kalangan umat Islam? Yang mention nama wali ini, wali ini, wali ini, beranggapan wali-wali itu orang suci, yang kononnya menyampaikan doa dan harapan mereka pada Allah. Ini yang dipanggil dengan pahaman keberhalaan. Berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat Syekh. Hadirin dan hadirat, kalaupun itu wali-wali Allah, mulia tak mereka di sisi Allah? Mulia. Ustaz tak tanya, kedudukan wali Allah dengan Rasulullah, ulul azmi khasnya, mana lebih tinggi dalam ilmu akidah? Mengapa tak panggil Nuh, Ibrahim, Musa, Isa? Betul tak? Lagilah layak untuk recommend, kalaulah itu dibolehkan. Nah, kita mesti coba doa yang Allah ajar dalam Quran. Minta ampun untuk diri dan ibu bapa. Langsung Rabbighfirli wa liwalidayya. Minta pasangan hidup dan zuriat yang baik-baik. Rabbana hablana min azwajina. Oh Tuhan berilah. Langsung oh Tuhan, oh Tuhan. Tanpa menyebut. Adapun menyebut, memuji Allah kemudian tambah selawat, itu memang sudah ditetapkan oleh Rasulullah. Mana-mana doa yang diajukan tanpa terlebih dahulu memuji Allah dan berselawat padaku, doa itu tidak akan kabul. Karena Nabi dah sebut, sikap kita hanya sami'na wa ata'na. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, yang boleh menyebabkan dua kalimah syahadat kita jadi rosak, benci kepada ajaran Islam, sama ada keseluruhannya atau sebahagian daripadanya. Allah Subhanahu wa taala menyebut hal ini di dalam firman-Nya surat Muhammad ayat 8 dan 9. Walladzina kafaru fata'sal lahum wa adalla a'malahum. Zalika bi'annahum karihu ma anzalallah. Fa'ahbata a'malahum. Dan orang-orang yang kafir, maka kecelakaanlah bagi mereka. Dan Allah menyesatkan amal-amal mereka. Yang demikian itu adalah karena sesungguhnya mereka benci kepada apa yang diturunkan oleh Allah, yakni Al-Quran. Lalu Allah menghapuskan pahala-pahala amalan mereka. Oh, Allah delete segala amalan mereka hanya gara-gara benci kepada ketetapan Allah yang tertera dalam Al-Quran. Maknanya sikap itu bahaya tak? Bahaya. Bukan ustaz yang cakap ya, Allah sendiri yang cakap. Itu sebabnya ustaz dulu pernah sebut berdasarkan ayat, boleh catat di sampingnya, ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Al-Ahzab 36. Oh. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak berhak orang beriman laki-laki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita. Dalam hal apa? Disebut oleh Allah.
Yaitu bila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka memilih untuk mengambil hukum yang lain. Berhak tak? Allah kata aqimus salah. Nabi ada explain tak salat yang wajib 5 kali? Lalu Muslim, Muslimat mengambil pilihan sehari kadang-kadang 2 waktu, kadang-kadang 3 waktu, ikut dan. Ikut dan lah istilahnya. Bila sempat saja. Maknanya betul tak? Dia tidak merasa terikat dengan ketetapan Allah dan ketetapan Rasul. Tak berhak. Coba dengar penghujung ayat. Wa may ya'sillaha wa rasulah. Siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, faqad dhalla dhalalan mubina, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Sesat bila dalam hidup mukmin mukminat tidak merasa terikat dengan Quran dan Sunnah. Itu sebabnya Ustaz selalu gunakan istilah, hendak jadi sesat ni tak semestinya masuk ajaran sesat. Tak mesti. Ikut jadi pengikut ayah pin, ikut Rasul Melayu, tak payah. Ikut tarikat-tarikat sesat, tak payah. Aku saja Muslim, Muslimat, tapi dalam hidup tidak merasa perlu untuk terikat dengan hukum Allah dan hukum Rasul. Betul tak itu masih lagi di dalam kategori dalam pembahasan 2 kalimah syahadat? Bapa-bapa dan ibu-ibu, masih ingat tak rukun 2 kalimah syahadat ni ada berapa? Lah Ustaz dah sebut begini ni. Ada berapa? Okey, Ustaz dah tolong dah. Nombor 1 apa dia? Ucap dengan. Yang kedua, benarkan dengan hati tanpa ragu Allah Tuhan kita, Muhammad Rasul kita. Dan yang terakhir, laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat. Setuju tak kalau Ustaz katakan tuntutan asyhadu alla ilaha illallah, menuntut agar kita taat Allah? Apa makna taat tadi? Buat suruhan, jauhi larangannya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita yakin Muhammad Rasul kita. Ada tak tuntutan di dalam kalimat yang kedua ini agar kita taat Rasulullah? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita bacakan sedikit saja untuk penyambungnya. Sebab tak boleh habis memang. Minta maaf. Tapi bagus juga lah pembahagian kita. Dari 10 kita dah ambil 5 dah. Tinggal 5 lagi insya-Allah. Cuma sedikit lagi, tolong ikuti sabda Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tidak beriman salah seorang dari kamu sehingga hawa nafsunya mengikut apa ajaran yang aku bawa. Kata Imam An-Nawawi, para ulama berbeza pendapat tentang hadis ini. Menurut Imam An-Nawawi dan Abu Nuaim, hadis ini sahih. Sedangkan menurut Ibnu Rajab, hadis ini dhaif. Termasuk juga ke dalam ketentuan di atas, ialah orang-orang yang membenci hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Islam, sama ada dalam urusan ibadat, ekonomi, pergaulan, politik, akhlak dan lain-lain. Sesungguhnya membenci kandungan ayat atau hadis Nabi yang sahih atau sunnah perjalanan hidup baginda, sama ada ucapan beliau, perbuatan beliau, ketentuan atau sifat-sifat baginda, dapat menyingkirkan seseorang dari Islam, karena sikap demikian dapat membatalkan syahadat seseorang. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini. Tak usah kita terlalu terburu-buru. Cuma Ustaz